Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Egzersize başlama rehberi video serimizin 3. ve son bölümüne geldik. Bu son bölümde 5 tane sorumuz olacak arkadaşlar ve biz bu 5 soruya yanıt bulmaya çalışacağız. Sorularımıza geçmeden öncesinde sizlerden çok ufak bir ricam olacak. Eğer ki bu tarz videoların daha fazla ve sık gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, benimle yorumlar kısmında düşüncelerinizi ve deneyimlerinizi paylaşmayı ve eğer ki videolarda size yararlı olduğunu düşünüyorsanız videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdi gelelim videonun asıl konusuna. Uzun bir zaman boyunca antrenman yaptığımızı ve egzersizleri uyguladığımızı düşündük, varsaydık. Bir örnekle yola çıkmıştık ve artık diyelim ki 1 ya da 2 yıl boyunca egzersizleri ve antrenmanları hiç aksatmadan uyguladığınızı varsayalım. Şimdi artık bundan sonrasında birinci sorumuza geliyoruz. Bunca zaman boyunca bir örnek üzerinden gitmiştik. Demiştik ki 100 kilo olduğumuzu varsayalım. Kilo verme hedefinde olduğumuzu ve bir spor salonuna gittiğimizi düşünelim. Artık uzun bir zaman boyunca, belki 1 yıl, belki 2 yıl boyunca gerçekten çalıştınız, didindiniz, emek ve zaman harcadınız ve 1 yılın, 2 yılın sonunda da emeklerinizin karşılığını alarak istediğiniz kiloya ve atletik performansa ulaştığınızı varsayalım. Artık bundan sonrasında sporun sizin için bir anlamı ve bir hedefi olması gerekiyor. O yüzden artık zevk alacağınız bir spor dalını ve bir spor branşını araştırmanızı ve bundan sonrasında o spor dalına derinlemesine odaklanmanız gerekiyor. Bu sizin için koşu olabilir, bu sizin için bisiklet olabilir, bu sizin için kürek olabilir, bu sizin için dalış olabilir, bu sizin için herhangi bir spor branşı olabilir. Artık bundan sonrasında neyden zevk alıyorsanız, sizi antrenmanlara, spora, egzersize ne daha çok bağlayacaksa, sizi daha mutlu edecekse o spor branşında artık bir şekilde kendinizi var etmeniz gerekiyor. O yüzden birinci sorumuzun cevabı artık bundan sonrasında hangi spor branşını seçeceğim olması gerekiyor. Ben bunca zaman boyunca öğrencilerime antrenmanları ve egzersizleri yaptırırken muhakkak aradan 6 ay, 7 ay geçtikten sonrasında bana bir spor branşıyla gelmelerini istiyordum. Diledikleri ne olursa olsun bunların kararını tamamen onlara bırakıyordum ve ben sadece bundan sonrasında onları farklı bir kulvarda gerekli olan antrenörlere, gerekli olan spor tesislerine ve ekipmanlarına yönlendirmeye çalışıyordum. Ve ayrıca bunca zaman yapmış olduğumuz antrenmanları artık seçeceği spor dalının antrenmanlarına doğru çeşitlendirmeye çalışıyordum. Bu sayede insanları spor kültürü aşılamak ve onları spor içerisinde daha çok var etmeye çalışıyordum. Ve bunun sayesinde de gerçekten bunu izleyen öğrencilerim de olduğunu biliyorum. Ve bunun sayesinde öyle veya böyle bir sebepten dolayı yollarımız ayrılsa da hiçbir şekilde spordan kopmamalarını sağlamış oldum. Bu şekilde sizin de mutlaka yaptığınız egzersizleri, yaptığınız antrenmanları günün sonunda bir spor branşıyla bağlamanız gerekiyor. Bunun da yolu tamamen sizin hangi spor branşından keyif aldığınızla doğrudan ilişkili. Benim her zaman tavsiye ettiğim şey şu oluyor. En başta düşük bütçeli olan ve ulaşılabilir bir spor branşı olan seçmeleri yönünde oluyor. Veyahut da varsa imkan, zaman, maddiyat bunlar varsa daha da farklı branşlara doğru yönlenebilir insanlar. Tabii ben de ulaşım açısından, uygulanabilirlik açısından orman ve trail koşularını kendimde daha çok yakın hissediyordum ve burada mutlu oluyordum. Çünkü haftanın neredeyse 6 günü boyunca şehrin içerisinde ders veriyordum, trafikte vakit geçiriyordum. Kendi kafamı birazcık da olsa doğada var olmasını isteyerek sürekli trail koşularına kendimi adapte etmeye çalışıyordum. Ve bunun yanında da bisikletten de keyif aldığım için, çocukluktan gelen bir hobi, çocukluktan gelen bir heves olduğu için daha bisikleti konusunda kendimi yetiştirmeye ve geliştirmeye çalışarak yarışlara hazırlanıyordum. Dolayısıyla ben de bir koşu branşını seçtim ama koşu branşının yol versiyonunu değil, dağ versiyonunu seçtim. Bisiklet seçtim, yol değil, dağ versiyonunu seçtim. Bu şekilde sizin de seçeceğiniz spor branşının bir şekilde alt dallarında da çeşitlendirmeniz gerekiyor. Ama buna girmeden öncesinde neyden keyif alacağınızı, neyden zevk alacağınızı sizin kendiniz belirlemeniz gerekiyor. Belki bunu ilk başta siz belirleyemeyebilirsiniz. Belki yakın arkadaşlarınızdan bazıları, belki spor eğitmeniniz, belki de spor salonunda birlikte tanıştığınız, belki zaman geçirdiğiniz diğer arkadaşlarınız başka bir spor branşlarıyla ilgileniyordur. Onlardan da destek alabilirsiniz bu konuda. Ama bundan sonrasında artık muhakkak bir spor branşı
branşını kendinize hedef ve ana spor dalı olarak seçmeniz gerekiyor. Gelelim ikinci sorumuza. Seçtiğiniz spor dalının ardından sizin için ideal kulübün, ideal tesisin ve ideal yerin ortaya çıkması gerekiyor. Şimdi diyelim ki koşu branşını seçmediğinizde tırmanışı seçtiniz kendinizde. Onda daha çok mutlu olduğunuzu varsaydık. O zaman sizin için en uygun olan bir tırmanış kulübü. Belki üniversitede öğrencisinizdir. Üniversitenizin tırmanış kulübüne dahil olmanız gerekebilir. Belki şirketinizde bununla ilgili bir oluşum vardır ve siz buna dahil olmak isteyebilirsiniz. Dolayısıyla sizin için en uygun, en makul ve en istikrarlı olabilecek bir tesisin ortaya çıkması gerekiyor. Ve bu tesisin de sizin zamanınıza, maddiyatınıza ve içerisindeki alet ekipmanların sizin sağlıklı bir antrenman yapabileceğiniz konusunda yeterli olması gerekiyor. Bunu da bulduktan sonra 3. sorumuza geliyor. 3. sorumuz ise, daha doğrusu 3. aşamamız ise sizin için spor branşını seçtik. Tesis ve kulübü seçtik. Artık bir yarış takvimi çıkartmanız gerekiyor. Seçtiğiniz branşta mutlaka bir takvim olsun. Bu belki yarış olmayabilir, belki antrenman takvimleri olabilir, belki etkinlik takvimleri olabilir. Bazı çok spesifik branşlar oluyor. Örnek veriyorum, ben yapmadım ama çokça arkadaşım dağ bisikletinde downhill konusunda profesyonellerdi ve bu konuda yarışmaya çalışıyorlardı. Ama Türkiye'de yarışacak imkanları ve organizasyonlar olmadığı için yurt dışına giden arkadaşlarım oluyordu. Ama kendi aralarında mutlaka bir şekilde işte Uludağ'da ya da Büyükada'da ya da Antalya'da, orada burada Aydos ormanlarında mutlaka buluşarak bir etkinlik düzenlemeye çalışıyorlardı. Mutlaka sizin de bu şekilde spesifik olmasa da bir branştaki yarış takvimlerini incelemeniz ve bunların içerisine size uygun olan en az 3 tane yarış takvimini kendi takviminize eklemeniz gerekiyor. Bu size ne kazandıracak? Şimdi size bununla ilgili en önemli tecrübemi aktarayım. Her zaman siz ne kadar bir spor branşında antrenman yapıyor olursanız olun, ne kadar iyi olduğunuzu düşünürseniz düşünün, sizin kendinizi bir başkalarıyla kıyaslamanız gerekiyor. Bu sporun içerisinde var olan doğal rekabet ortamını oluşturmanız gerekiyor. Bu hırslanma açısından değil ama kendi durumunuzu görmeniz açısından en önemli nokta mutlaka birileriyle bir yarış ortamında ve bunun da en az bir profesyonel çerçevede var olması gerekiyor. Mutlaka seçtiğiniz spor branşının yarışmaları veya musabakaları olması gerekiyor arkadaşlar. Ve bu musabakaları kendi takviminize bir yılda en az 3 defa yarışmaya katılacak şekilde eklemeniz gerekiyor. Bunun size antrenmanlarınızı periyotlama açısından, antrenmanlarınızın içeriği ve şiddetini çıkartma açısından ve var olan durumunuzu ortaya çıkartıp bir sonraki yarışa hazırlanma açısından birçok faydası olacaktır. Ve benim de en çok keyif alarak yaptığım şey şuydu. Özellikle farklı şehirlerde, İstanbul içerisinde çok fazla yarışmayı istemiyordum. Çünkü zaten İstanbul içerisinde koşuyordum veya bisiklete biniyordum. Bu benim için çok cazip bir durum gelmiyordu açıkçası. Ben ne yapıyordum? Her defasında bir başka şehirde yarışma seçerek hem o şehri tanımaya çalışıyordum. Ben çok fazla yemek yemeyi sevdiğim için bunu zaten çevremdeki öğrencilerim ve arkadaşlarım da çok iyi biliyor. Farklı şehirlerdeki yemek tatlarını daha çok denemek için yarışmalara gidiyordum arkadaşlar. Dolayısıyla bu sayede çok fazla şehir görmüş oldum. Çok fazla farklı insanlar tanımış oldum. Çünkü örnek veriyorum, belli bir şehir içerisindeki yarışmalara katıldığınızda genel itibariyle 2 yıl 3 yıl boyunca yarıştığınızda göreceksiniz ki hep aynı insanlar olduğunu fark edeceksiniz. Ama farklı şehirlerde yarışmaya başladığınızda hep farklı yüzleri göreceksiniz ve bu da size farklı bir sosyal ortam sağlamış olacak. Dolayısıyla mutlaka eğer ki maddi durumunuz ve iş öğrencilik durumunuzda buna el veriyorsa, zamansal olarak el veriyorsa mutlaka farklı şehirlerde bir yılda 3 defa yarışmayı takviminize eklemeniz lazım. Benim size edindiğim tecrübelere göre aktaracağım minimum ve en ideal sayı da bu şekilde olacaktı. Ve bunu da tek başınıza yapmaya çalışmayın. Mutlaka bir arkadaş edinmeyi ve mümkünse şöyle bir 4-5 kişilik bir arkadaş grubu edinin. Hem de edeceğiniz sohbet ve muhabbette yarışma sonrası yapacağınız kritiklerde bunun da tatlısı olacaktır. İnanın bana, inanılmaz keyif alacaksınız bu konuda. 4. aşama ise
seçeceğiniz branşın o dalda yetenekli, o dalda tecrübeli ve bilgili bir antrenör seçmeniz gerekiyor. Evet, fitness antrenörleri genel kuvvet açısından sizlere çok faydası olacaktır. Fakat iş branşlaşmaya geldiğinde mutlaka o branşın eğitmeniyle çalışmanız gerekecek. Burada da şu devreye giriyor. İşte ikinci aşamada size söylemiştim ya, doğru kulübün veya tesisin ortaya çıkması ile ilgili. Belki o tesisin veya o kulübün antrenöründen destek alabilirsiniz. Belki de sizin antrenörünüzün, sizin spor eğitmeninizin sizi yönlendirebileceği bir eğitmenden destek alabilirsiniz. Ama bu konuda şuna mutlaka emin olmanız lazım. Seçtiğiniz antrenör geçmişte veya aktif bir şekilde o branşta muhakkak yarışmış olması gerekiyor ki sizin durumunuzun ne olduğunu, hangi hataların neden yaptığınızı size doğru bir şekilde ve objektif bir şekilde aktarması gerekiyor. O yüzden sevdiğiniz, sizin için en yakın, belki de can ciğer kuzu sarması olduğunuz antrenörünüzü bu aşamada bırakıp sizin için en doğru olan profesyonel antrenörle birlikte çalışmanın zamanı gelmiş demektir. Beşinci ve son aşama ise ekipman seçimi. Bunu ikinci bölümde de değinmiştim. Artık bundan sonrasında yarışmalara uygun ekipmanları kullanmanız gerekiyor. Artık bundan sonrasında mutlaka sizin için birazcık daha maliyetli de olsa o branşın ekipmanlarını satın almanız ve bunlarla ilgili de artık kendi tecrübelerinizi, kendi bireysel yaşanmışlıklarınızı dikkate almanız gerekiyor. Elbette antrenörlerin ve elbette ki diğer arkadaşlarınızın tecrübelerine kulak vermeniz gerekiyor. Fakat her zaman herkesin yaşamış olduğu tecrübe ve kullanım alışkanlıkları kişiden kişiye göre farklılık göstermekte oluyor. Dolayısıyla mutlaka sizin için en ideal olacak olan ekipmanları bulup bunları artık edinmeniz gerekiyor. Benim şimdiye kadarki aktaracaklarım bu kadardı. Belki bunu daha sonrasında spesifik olarak başka bölümler yapabilirim. Emin değilim şimdi. Sizlerden de gelecek olan tepkiye göre de değişebilir tabii ki de. Fakat genel itibariyle anlattıklarımı eğer uygulayabilirseniz, eğer ki bunları dikkate alıp bunları listeledikten sonrasında cevaplarını ortaya çıkartabilirseniz emin olun ömrünüzün sonuna kadar mutlaka spordan kopamayacak bir hale getirmiş olacaksınız kendinizi. Ve bunun da size sağlamış olduğu mutluluk hissi ve sağlıklı kalma, zinde kalma hissiyatını hiçbir şeye vazgeçemeyeceksiniz. Hiçbir şeyi değiştiremeyeceksiniz. Bu konuda bana güvenin ve 15-16 yıllık tecrübeme inanarak söylüyorum ki mutlaka bir spor branşını seçtiğinizde artık spor sizin için vazgeçilmez bir yaşam biçimi oluyor. Ve dolayısıyla artık bütün her şeyinizi buna göre yavaş yavaş kurgulamaya başlıyorsunuz ve bu da çok keyifli oluyor açıkçası. Evet, şimdi benim bu 3 videoluk serimden aktaracaklarım bu kadardı. Beni izlediğiniz için tekrardan sizlere çok teşekkür ediyorum. Eğer ki bu anlattıklarım sizin için bir anlam ifade ediyorsa veyahut da farklı tecrübeleriniz, farklı yaşanmışlıklarınız varsa lütfen bunları benimle yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Elimden geldiğince sürekli hızlı bir şekilde yanıt vermeye çalışacağım. Sizlerle iletişime geçmek istiyorum çünkü. Ve beğenmeyi, arkadaşlarınızla birlikte de paylaşmayı lütfen unutmayın. Hepinize şimdiden iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın ve antrenmanlardan kopmayın.